Neema ya Baba ndio inaacha tunakuwapa hivi. Hapana kujitia dema, kujipiga kifua. Neema upendo haikosi kuwa na adabu. Upendo haitafuti maneno na mtu yepeke. Upendo haihesabu lake mabaya. Hapana. Ndio. Eske ndio mzako ndio mbaya? Natoka mwana nyumba. Sitaweza. Sasa wewe wanakuja kujiba hivi na bwana wanakolokana, kisha mimi nakwambia ndio kufunga vipi. Mimi naenda nimechoka. Naenda. Sababu haikalisha hiyo. Wewe pia una makosa. Wewe una makosa. Wewe unaweza kuwa na makosa yake na wewe uko na makosa tu yako. Sasa hapana bwana kimbelembele, niko naenda. Hapana angalia tu mabaya mwenzako na uko na mabaya. Kila mtu angalie mabaya. Na wewe na mwenzako yeye wote hakuna mwenye parfait. Yeye wote mnavala. Hapana kwa sababu tu mabaya mwenzako. Unajua kuna watu wengine wanakamata mabaya hao wanaenda kubanki kisha wanakamata maraza sababu mabaya wengine. Yako na unaweka ule kubanki, unaitia ule tuseme tena wapi? Kubanki. Wengine unaweka wapi? Fanya wanaweka lare ndio wapi? Wafeke, unaweka kubanki, wafeke. Wewe unaweka mabaya yako unafunika pia. Kisha yako zako unaweza kumtaka kila pesa sasa. Alifanya hivi, akafanya na hivi. Akafanya yako iko wapi? Sema bila yake. Sasa anajua na nani? Yana sawaka yake ya watu ndio anatia mbele. Ndio maana wanakuambia upendo haihesabu kwa na mabaya. Haihesabu lake mabaya. Endelea mama tumalize. Hayafurahi kwa uzalimu na haifurahi kwa mabaya. Lakini yanafurahi pamoja na kweli. Yanafurahi pamoja na kweli. Endelea. Yanaamini maneno yote. Yanaamini maneno yote. Yanaamini maneno yote. Yanaamini maneno yote. Yanatumaini maneno yote. Yanatumainia maneno yote. Yanavumilia maneno yote. Yanavumilia maneno yote. Mapendo hayapunguki hata kidogo. Mapendo hayapungukaki. Tupige mikono mwenye kuna soma Biblia. Ule mwenye anaikala mwambia simame tu. Ule mwanaikala ule nishaona watu wanaikala chini. Mulamuki. Sema amina ya bien. Sema amina ya bien.